Uno munsi rero turi n'akanyamuneza kenshi ko kuba turi kumwe na mwebwe abenegihugu, cane cane b'u Burundi, tukaba turi kuri umugwa mukuru wa politike, aho turamutse dutanguza icese inyigisho zo kwitegurira amatora ategekanijwe mu gihugu cyacu cy'u Burundi mu mwaka w'2025. Iyo rero tuje muri izi nyigisho, turabanza tugasubiza amaso inyuma, tukaraba ivyaturanze kugira ngo ivyiza bigume mu maboko yacu, ibibi navyo tuvyiyamure. None rero kuri uyu munsi je biranezereje cane. Igikorwa c'inyigisho zigiye gutangwa n'umugwi w'igihugu wigenga ujejwe amatora, CENI, kirakomeye cyane kugira ngo abenegihugu bamenye ingendo ibereye ikwiye kuzoranga Abarundi mu bihe vy'amatora ategekanijwe mu mwaka uza, bongere kandi bategurwe kandi bitegurire kuzokwita amatora adakumira umuntu n'umwe, amatora azotuma Uburundi butera iyindi ntambwe ishimishije mu gukomeza intwaro ishingiye ku benegihugu. Kugira ngo amatora afashe mu guca inzira yo kubaka igihugu kirangwa na demokarasi n'ubutungane, hari ibintu 8 nkoramutima vyo kwitwararika. Ica mbere, amatora arico kimenyetso co kwishira n'ukwizana kw'igihugu. N'amategeko mpuzamakungu aremeza neza uburenganzira ntasubirizwa bw'ihanga mu kwiringaniriza kazoza karyo. Amatora ategekanijwe mu mwaka uza azoringanizwa hakoresheje uburyo bw'igihugu, nk'uko nyene na mwebwe Abarundi muvyipfuza. Nico gituma mfashe kano kanya subire ndababwire yuko Umurundi wese ashaka guterera amatora arabirekuriwe kandi arugururiwe. Mugabo ntimuvuge ngo nuko ngo tuba twaherewe namba na gatoyi. Igikorwa cyose kije, twese rutegerezwa kugiterera. Ni muri iyo ntumbero ubu hazoterera umuntu wese ku gushaka kwiwe. Ubu nta n'umwe tuzokata ku mushahara wiwe, kiretse uwisabiye wenyene ati: "Jewe shaka guterera ya a", kandi akayizanira akayashyira aho byagenewe kuri konte ya banki. Abifuza gushyigikira muri icyo gikorwa cy'amatora rero ntimwitinye, aho bukera ababijejwe bazobaha inimero y'aho muyashyira. Kandi nagira ndamenyeshe ko no muyo mwari mwaterereye mu mwaka wahera hariho ayacagutse, ko mu mwaka w'2025 tuzokoresha uburyo buke, kuko baratubikiye ibikoresho bimwe bimwe twahora tugura. Yatubwiye nk'utuzu two tw'ubwiherero uri gushyira mw'ibahasha, yababwiye nk'arya amasandugu, byose biracari ngaho. Icya kabiri cyo kwitwararika mu bijyanye n'amatora ni ukumenya yuko gutora ari itegeko riraba umwenegihugu wese, kandi ko kwitoza ari uburenganzira bw'umwenegihugu uwo ari we wese. Iyo hageze amatora, kirazira kwigira sindabibazwa canke ngo sindimwo. Umwenegihugu wese akwije ibisabwa n'amategeko ategereza kwitaba amatora, agatora uko wenyene avyipfuza atagahato. Hariho abo tumaze kubona iyo amatora ategekanijwe umenga ntibibaraba, bitwaje ahanini amadini. Ikibazo ni: mbega Imana iranka amatora mu gihugu? Icya gatatu cyo kwitwararika ni itunganywa ry'imigambwe n'ibikorwa byayo, na cane cane mu gutegura amatora. Abanyamigambwe babitegere neza, nta rukino rutubahiriza amategeko. Ibyo dukora byose bitegerezwa kugengwa n'amategeko kugira twirinde izikubitana amahembe. Gutyo niho inzira ya demokarasi izobandanya itsimbatana. Abo benegihugu bagize imigambwe tumenye ko naho badasangiye umugambwe ari abavukanyi, basangiye igihugu. Kandi amatora tujamwo nayo kurondera abatuja imbere, bakatuja imbere twese turi Abarundi, kandi nabo nyene abo batowe turangana. Tumenye yuko naho turi mu migambwe dutora bakeyi, abo bakeyi bakava muri twebwe nyene. Nico gituma tuteza kumva ko dukwiye kubikora mu bugwaneza. Iyo amatora aheze, naho abatowe baduserukira twese kumwe, ayo matora aheze ntawe iwanje, ntawe iwawe, twese tuba turi bamwe. Icakare cyo kwitwararika mu kuja mu matora ni ukuguma tugize urunani, twirinda akajagari. Twebwe Abarundi tugize ihanga rimwe ritagabuye. Ibyo dukora byose tuguma turi umwe, dusenyera ku mugozi umwe. Turahamagariye rero Abarundi n'Abarundikazi kwitaba amatora twimirije mu runani rw'intamenwa. Hari abantu bamwe bamwe bakigerageza guhomesha urutaramase ya kera mu gushaka gushikira ubutegetsi babicishije mu macakubiri y'ubwoko canke y'intara. Iyo ngendo itegerezwa kuranduranwa n'imizi, gutyo twubake igihugu kigendera koko kuri demokarasi. Aha rero notera akamugwaruka, ndabakebura: ntimuhendwe mwagwarukamwe. Abo bakunda gushaka gushikira ivyicaro vyabo baciye mu macakubiri, baciye mu nzankano, muramenya ko baza kurondera mwebwe mukibasha, ariko mwibuke yuko iyo bahejeje gutorwa ntibasubira kubibuka. Iyo bariko barabakwegera mu kibi, bakababwira gukora ikibi, bakabakwegera mu bwicanyi, iyo biheze uzobona bo biyumvikanira, hanyuma mwebwe ugwaruka mwese mugaherera mu mabohero, kuko ni mwebwe baca bavuga ngo umwe wese yicura icaha yakoze. Kubera uwo munyepolitike yabashuhuye yinyegeje, wewe musanga ariko ariyigira amerewe neza, ariko mwebwe mwese muriko muborera mw'ibohero. Ndabasavye mwagwarukamwe, mugabe, kuko turacafise abiziziwe n'imitima mibi bagishaka kuza barahubisha Abarundi. Ugwaruka, mugabe cane. Ica gatanu cyo kwitwararika mu gihe c'amatora ni uguma twubaha kandi twubahiriza amategeko. Erega amatora ntabaje gusambura amategeko, ahubwo amatora abaje gutsindagira ya mategeko abenegihugu bitoreye baciye kubabaserukira. Amatora agengwa n'amabwirizwa n'amategeko, kandi hakaba n'abayahagarikiye. Nico gituma uretse umugwi ujejwe amatora uhagararira ayo mategeko kugira ntihagire uyarenga, ubutungane buguma ari inkingi nyamukuru ya demokarasi. Icya gatandatu ni uruhara rw'ibimenyeshamakuru mu bihe vy'amatora. Uretse ko abitoza basabwa gushikira abenegihugu iyo bari hose kugira ngo babashikirize imigambi yabo, mu kiringo c'amatora ibimenyeshamakuru niwo muhoro ukomeye utuma abenegihugu bamenya ivyo bakwiye gukurikiza. Erega abenegihugu barakeneye no kumenya imigambi y'iyindi migambwe batagiye kwiyamamazamwo. Iyo yindi migambwe ntuzomenya imigambi yabo utagiye urakurikirana ibimenyesha amakuru. Nico gituma navyo vyoshikiriza amakuru atabishobisho, atabigumbagumba, bashikiriza amakuru meza yerekana umwe umwe wese ico amaze, kugira abenegihugu bashobore kuzomenya uwo bazokwitorera. Erega nababwiye, ntaho vyanditse ko umwenegihugu ategerezwa gutora uwo mu mugambwe we, atora umugabo w'indyamunyu umwe azogira akamaro mu gihugu. Ikindwi cyo kwitwararika ni uruhara rw'amashyirahamwe y'abenegihugu, yaba ayajanye n'intwaro ibereye n'agateka kazina muntu canke ayari mw'iterambere. Abarongoye ayo mashyirahamwe babimenye, bobo ntibari mu bahiganwa, ahubwo nibo bari mu bashigikira babandi bahagarikiye amatora. N'imbere y'uko amatora atangura, ayo mashyirahamwe arafise uruhara ntayegayezwa, haba mu vyo guhimiriza abenegihugu kwiyandikisha ku ntonde z'amatora, haba mu bijanye no kubaha umuco ku bijanye n'uruhara bafise mu iterambere ry'igihugu no kwitorera indongozi zibibereye. Icumunani ni uruhara rw'abari mu nzego z'igihugu mu gihe c'amatora. Mbere ngaho duhere kuri jewe, ntegerezwa na jewe kudahengama. Abarundi muhiriwe muhishije yuko amatora y'2025 ari amatora yo kwitorera abashinga amateka. Umukuru w'igihugu ntazoba yitoza, umukuru w'igihugu nawe azoba ahagarariye ayo matora, kandi nanjye ndabemereye yuko ataho nzohengamira. Icyo nzosaba abenegihugu, kandi n'uno munsi ndabasabye, ni uko mwotora indongozi zishyigikira urwego nshingwabikorwa rw'igihugu kugira ngo iterambere rishoboke muri iki gihugu cyacu. Mumenye ko amatora ari kimwe mu bikorwa by'igihugu. Muzokora ibishoboka byose kugira ayo matora umwe wese aherereye azagende neza. Abari mu nzego z'umutekano nabo namwe mubimenye, hari aho muzosanga abari mu nzego nshingwabikorwa bari mu myiyamamazo, ugasanga biyibagiye, ukamenga intara cyangwa ikomine iritwara. Mugumize kumuzirikanyi ko hariho ikidahara mu buzima bw'igihugu kibuze amatora adashoboka n'amahoro. Mu gihe cy'amatora abenegihugu bategereza kuguma bakingiwe kumwe, hamwe naho hakozwe ikibi, uwagikoze ategerezwa gukurikiranwa agashengezwa imbere y'ubutungane. Naho vyogenda gute, abajejwe intwaro, abajejwe umutekano, abajejwe ubutungane baguma ku kivi, kanatsinda bobo nta mugambwe n'umwe begamiye, no kuvuga ko bataja mu myiyamamazo. N'igihe hageze gutora bobo baratora, ariko bakaguma ku kivi kandi bahagarariye itekane mu gihugu.